Ond ni'n dechrau fan hyn yn y gegin a gydag ond hanner cant o ddyddiau tan Nadolig. Ie, wedi fe to, hanner cant o ddyddiau tan Nadolig. Mae'n amser gwych i ni ddechrau meddwl am wneud chutneys perffaith ar gyfer yr hwyl. Mae Dan fan hyn wedi paratoi'r bydd yn barod i ni. Mae e'n dod yn agos, Dan. Mae wedi cyrraedd. Mae wedi cyrraedd, ie. Ti fel chef yn meddwl amdano Nadolig yn barod fel ni fan hyn? Fel i ni fel chefs, ni'n disgwyl at Nadolig nesaf mis Ionawr, so ni'n dechrau ysgrifennu bwydlenni Nadolig a mis Ionawr. So ni'n paratoi. Ta bod e'n ffres, chwel. Mae'n meddwl bod ti'n Nadolig yn ffres. Ie, cofio'n pethau ti eisiau newid a phethau fel ni'n dy fe? Twrci yn mis Haf, sy'r haf yn galed i meddwl amdano. Ti'n iawn, ti'n iawn. Felly chutneys ni'n dechrau fo? Chutneys, ie. Chutney Nadoligedd. Cynwysion nawr, digon roedd i paratoi. Dys amser sy'n eisiau chi paratoi fe, oce? So, wynons coch i ddechrau. Chi mae'n slisio un yn tena. Ti'n gwybod, mae chutney yn neis gyda bach o gig o'r yn diwedd, ti'n gwybod? Twrci o'r neu bach o ham neu beth bynnag sydd â chi dros ben ar gyfer y swper, Mae lot o ffurfiau wahanol o ddefnyddio'r chutneys yma. Mae lan i chi fel ych chi moyn i paratoi fe. I weini fe mewn ffordd. Beth ni'n mynd i wneud, ni'n ddangos gyda'r diwedd yr aglen, syniad o i weini fe mewn ffordd wahanol. Reit. So bron iawn, gall ni'r bwydydd efo'r cig oer. Mae'r cinio dy sil i hun, so mae'n gwaith o todyn gallu mynd efo'r cig oer. O, gwybod. So, wna'n sy'n coch, just touch llwydau o olew olewydd, jyst i helpu fe i chwysu. Bach o sinsir ffres. Tynnu'r crôn bant. Os nad ych chi'n hyderus i torri fe'n fan, gallwch chi defnyddio gretwr, jyst i gretio fe mewn, bod yn digon tena. Fi jyst yn mynd i slisio fe. So ti'n tynnu'r crôn i gyd bant? Crôn bant, a wedyn jyst slisio chi'n tena. A wedyn mynd i ciwbio fach. Ac yna trwch ar ochr. Bydwch y becso gormod amdano fe, neith e goginio mas mewn i'r saws beth bynnag. So dda ddigon man i helpu'r broses. Yn gwmwys. So mewn â hwnna. Ac yna clov o garlleg. Lot o waith torri sy'n nawr efe? Waith torri, na gyd. A blasa cry. Yn gwmwys, ie. Gwaith coch i dylo wedyn. Rhaid garlleg, rydyn ymwysig. Bach o saws coch, tomato ketchup ar y dwylo, so chi'n golchi garlleg. Ti'n fach hwnna, rwtach chi mewn, wedyn mae'n neutraliser gwynt y garlleg. Wir! Wel, na ni di disgu rhywbeth eddi. Bach o wahanol. Fi sopio sioe fan. Sos coch ar eich dilo. Hwna'n garlleg ni. Cam nesaf, beth ni'n mynd i adio, yw bach o vinegar gwyn. So mae hwn mynd nawr, mynd i bwrw'r llygad, achos mae'n sefyll nôl, a jyst mewn o'r vinegar gwyn, ac mae'n dechrau berwi y cynwysion, oce? Ie. Hwn. Fe ti roi hwnna i gyd mewn? Oeddo, digon o vinegar. So, gan hwnna mynd o saurus, beth sy'n mynd atal am fod yn saurus, yw siwgr. So mynd o'n siwgr brownish, siwgr demerara yn defnyddio fan hyn. Pidwch chi defnyddio stwff fel muscovado sy'n siwgr feddal, achos mae'n blasu fel coffi. So demerara, mae'n bwysig am bod chi'n defnyddio'r siwgr iawn ar gyfer y chutney. Bydd e siwgr gwyn, fel siwgr caster neu siwgr normal, granulated siwgr, mae bydd ddim yn gweithio. Chi'n mwyn i fe blasu fe wedi garmeleiddio, ond nid mor dwfn a bydd y mascovado i gael y coffi. Mae'n haneth mawr yn blas siwgr brown a siwgr gwyn. Os bynnag, does. A ti'n mwyn, ti angen y vinegar i gadw pethau siwr o fod i ti ti'n mwyn, achos piclo i ti mewn ffordd, ynddo? Ie, yn gwmwys. Bys da ni'n mynd nawr yw cinnamon sticks, mae rhaid yn gryf iawn, Chi'n mwyn dod i hwn mewn ar cama nawr, chi'n mwyn i fe infusio mewn i'r saws, Ac yna figs wedi sychu, gallu defnyddio figs fresh, ond mae rhaid lot mwy rad i ddefnyddio os chi'n mwyn paratoi chutney mewn ffordd fawr, Gallwch chi torri nhw, ni slisio nhw lan i chi beth chi'n mwyn wneud. Gallwch chi even torri nhw mewn yn cyfan. Sdim ots, Mae rhaid mynd i goginio yn feddal, gallwch chi jyst rwygo nhw, dibynnu fel chi'n mwyn wneud yno. Lan i chi. Apricots wedi sychu, So stwff stan ni'n mynd yn, stwff falle bod lot o ffrwythau gyda chi ar ôl yn y cwbwrdd, ydych chi'n meddwl fel i fi'n mynd i ddefnyddio nhw. Sy'n rhaid neu cac yn Nadolig, pam na ddefnyddio nhw'n gwneud chutney fel. Fi'n gwybod bod ni'n galw hwn yn chutney ar gyfer Nadolig, ond ti'n gwybod, mae hwnna'n mynd i fod yn neis unrhyw adeg o'r flwyddyn gwir, yn diwedd? Wrth gwrs. Gadewch y cinnamon mas. Mae hwnna sy'n mynd i radio'r elfen Nadoligaidd. Sy'n rhaid bod y cinnamon mewn, ond i fi lygo wneud jyst i roi'r elfen y bach o, mae'n atgoffa fi yn bersonol o Nadolig. Ydy, mae e. Sef eto hir mae hyn yn cadw ni, yn mewn jar maen nhw. Dim ond bod chi wedi dilyn y broses gywir o steriliser jars, so mewn nhw i'r ffwrn i steriliser at gres, dyla'r chutney cadw am byth mewn ffordd. Dim ond bod chi'n dilyn y broses gywir, Ond unwaith ti'n agor wedyn, mae'n rhaid ti fita fe'n gogloi, ys e? Fita fe'n gogloi wedyn. Cadwch yn y ffridge wedyn unwaith wedi agor, a wedyn dydych chi fita fe mewn yr wythnos chi wedi agor y jar. Bach o cwrrens mewn at hwnna wedyn. Ydy'r blas yn newid i gwybod dros amser yn y jar? Ydy'n aeddfedu fatha? Mae'n aeddfedu bach, chos mae chutney pan bod yn ffres, y stwff yn yna,
chi'n cael blas y funig ar y drwyddyn cryf. Ar ôl I hwnna ddwedu wedyn am cwbl o thnosau, eitha jyst tawelu lawr chydig, a bod bach mwy neis ar y geg. So'r chutney wedyn, chi'n mynd I hwn I coginio am tua awr fach, trwch e nawr ac yn man. A ti'n gadael e heb glawr? Heb glawr I fi lygo wneud e, fi'n licio I weld beth sy'n digwydd. Os mae'r hylif yn rhodywsio rhigloi, gadio'r agor, a bych chi'n mynd yn eili ato fe, i'r broses bod e wedi dod at ei gilydd, mae'n tew wedyn, a tebyg mae'n gwneud sticky I gyd, a mae popeth wedi amsugno gyd yr hylif, mae'n barod I weini bron. Gai jyst ofyn, pan wedys ti os oes dim hylif ar ôl a ti'n ychwanegu, beth ti'n ychwanegu? Vinegar? Ragor o vinegar, ragor o siwgar. Pidwch chi dod I dŵr yna fe, vinegar a siwgar sy'n mynd helpu preserfo fe ar y diwedd. So os ti yn rhoi ragor o vinegar, mae'n rhaid rhoi siwgar hefyd? Yn gwybod. So, y bowlen wedyn, just I orffen, gyda grater, nutmeg fresh. Mae blasu'n wych na'r nutmeg sy'n powdor yna fe. Sdim rhaid dod I fe, eto elfen nadoligedd. Just gratwch hwn mewn. Mae beth sydd ti yn y sosban am yna yn edrych yn debyg iawn I bwdyn doleg. Fi'n credu gadewch y winos a garlleg mas, so wedyn bach o vinegar, bych chi ddim fawr on. Mewn ar nutmeg, a wedyn rhowch at ei gilydd. Opsiynau wedyn, mewn I jars fach. Meddwl I hynna. Dwi'n gael hwnna, does? Oedd i'n wych o'r full back. Mewn fan hyn, fatha. Chutney fach, anreg fach nadolig, dodwch banner fach yna fe. Neis. Dyna'r peth, mae'n syniad da am anreg, dydi, personol. Jars bach yna'n costi tua pint. Canwch na anreg chip iawn. A mae wastad neis I gael e'n, dwi wet. Rhywbeth effeithiol. Beth cartre, mae'n lyflu.